Ibhunga lezomthetho libhenele kwinkundla ephakamileyo yasePitoli iNorth Gauteng kwilinge lokuba uAdvocate Malesela Teffo aguzulwe kuluhlu lwamagqwetha eejaji. uAdvocate Teffo nobeligqwetha lomangalelwa wokuqala uyokutsho kumangalelwa wesine kwityala lokubulawa kukaSenzo Meyiwa usiwe kwinkundla lelibhunga lezomthetho malunga nezityholo atyatyekwa ngazo ngamagosa athile enkonzo yesipolisa atyhola ngelithi wawabiza ngokuba anobuhlanga kunyaka ophelileyo. Nangona kunjalo kukholelwa ukuba kukho neminye imiba inokongezwa kwezi zikhalazo ziswe libhunga lezomthetho kule nkundla eziquka incwadi ebhalwe nguAdvocate Teffo etyhola ijaji echophele ityala likaMeyiwa uJaji Chifiwa Maumela ngobuthi. Kukholelwa ukuba ibhunga lezomthetho liza kusebenzisa le ncwadi ukuqinisa ityala. Phambi kweseshoni yenkundla uAdvocate Teffo uvakalise ukuba akasazi isizathu sokuba asiwe kwinkundla libhunga lezomthetho. I cannot say any conspiracies here now. That's why I say I'm here to understand what is the complaint against me from LPC. Like I said, it's a news when you say to me that SAPS is complaining against me. For what reason? Yeah, that's why I'm here to hear. Are you concerned, though, there's other matters as well, the one that is taking place in Johannesburg. Are you concerned that a number of these issues or complaints are raised against you, Advocate Teffo? I mean, I understand that there are complaints as well from some colleagues within the legal fraternity who've made complaints to the Legal Practice Council. Are you not concerned at all that this might lead to you being struck off the advocate's role? No, Griselda, look, I cannot be concerned about something I don't know. You see, if somebody feels that they've got the right to complain, it's their right to complain. And then I should also be given an opportunity. Ukanti uAdvocate Teffo usathe kubucala ukwangoku kwityala likaMeyiwa.